Salambo iwa se furulima, o le apopo inga ia whaafetaia le atua. O maia, ia tātou alalanga fia ia Yehova. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o antu i ona luma ma le viinga. Ia tātou alalanga ia te ia i le pesi. Awa o Yehova o le atua sili lea. O le tupu te le lava o ia e sili ia tua o malava. O lo o ilona a ao mea lo loto i le lalolangi. E ona foi maunga ma walulunga. E ona le sami. Na faya lava e ia. Na faya fo i le lau ele i ona a ao. O ma ia tato wifo. Ma ia tato puno nou. Ia tātou to'atuli luma o Yehova o le na whaia i tātou. A wāolo tātou atua lava ia. O i tātou foi o le nuu o whangaina e ia. Ma le lafu mā moe o ilona a ao. O le aso nei. A whaitou te whaalongo a ilo na si ufofonga. A ua nei wha maa ao o tau loto e pei o na whaia i me ripa. E pei o na whaia i le aso na i mase i le vao. Na whaau so mai ai i a te au o tau tamā. Na lātou tofo i na au. A o lātou ilo antu la unga luenga. E whaanga fulu tau sanga na o ino ai i le atu pulanga. Ma au whaiane. O le nuu le nei e se i o lātou lavaloto. E le iloa foi e i lātou o wala. Na ou tautou ai i lo uita. Lātou te le sawa tu lava i lo malolonga.